Shalom. Zosuni YouTube channel panin ah tuni vekpi in hong muak ing. Kawlgam sungah ahi zongin, Zogam sungah ahi zongin, leitung mun tuamtuam panin ah i channel hong join mimal khat kimciat tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. In thu i gen ma in ah, zan ni in ah Super Thanks hong pia Australia panin ah Cin Suan Dal Naulak tungah ka lungdam mahmah hi. Australia dollar 2 Super Thanks in hong pia ahih manin ah lungdam ing, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni tak pen tua Israel te i amau i new emperor ci mai ni, Israel gam liansak kik ding cih khat hanciam a hong neihna tungtawn in ah pawlkhat in zong comment hong dong zel hi. Tua leh Israel ten tu laitak David hun a amau i kumpi gam a leitang teng uh a ngah kik nuam hiam, Solomon hun hiam ci ahi zong mate, tua tawh kisai dotna zong om zel in ah ken zong zaza tua lian hong dawng cian ngei khol lo hi. In tuni pen Bible Sunday ahihna tawh kizui in ah Lai Siangtho bulphuh zaw deuh in ah tua Israel te thu tawmcik gen dingin hong ngaihsun ing. I sim ding Lai Siangtho pen Piancilna a lian 15na sung panin ah en masa ding hi hang. Ken pen hih Zokam Standard Version zat tangzang sa in ah nuamsa ka hih manin Zokam Standard Version pan hong sim ding in ah Piancilna a lian 15na sungah bang hong piang hiam cih leh Abram le Abraham ci pak mai ni in ah, Abraham le Pasian i kamciamna hi. A neu 1na sungah hih teng khit ciangin Topa thu Abram kiangah mangmuhna tawh hong tung a, Abram aw, lau kei in, nangma lum ka hi a, a lian mahmah na thaman ka hi hi, a ci hi. A neu 1na hi. Pasian in Abraham hopih in ah, lau kei in, nangma lum ka hi a, a lian mahmah na thaman ka hi hi, ci hi. Pasian Abraham a hopih ciangin bang hang nang lum ka hi hi cih tawh hopih masa citciat hiam cih leh Piancil a lian 14na sungah Abraham in ah Lot a hotkhiat nangin kumpi gam pawlkhat na na do gawp in ah, kumpi teng na na zo gawp in ah, a neihsa teng uh laksak in ah tua tawh Abraham ciah kik hi, gal zo a ciah hi. Ahi zong gal do i cih pen tua i zawh zenzen hangin ah khatvei ciang kinuai kik thei hi. A lel lamten kumpi nga kipawlten Abraham pen phula kik lo ding cih kigen thei lo. Tua ciang Abraham pen lawlaw se gal zo ahi hang amah dipkuat patauhna na na nei veve. Amah mi gam a pemta a pai ahih cianga bang hun ciang kei hong kinotkhia ding cih dipkua om. Tua cianga Pasian in bang gen hiam cih leh, lau kei in, nangma kidalna lum keimah ka hi hi, a lian mahmah na thaman ka hi hi, ci-in ah a neu 1na Pasian in hopih hi. A tom penin gensuk zal ni in ah Abraham in ta nei lo. Pasian in na thaman hong pia ning, na ciang ken ta ka neih lohpi ka inn luah ding hih Damascus mi Eliezer hi lel hi lo hiam, a cih cianga Pasian in ah, hih pa in na gam luah lo dinga, nangma pumpi sung pana hong piang pa in na gam luah ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin aman Abraham inn pualam a paipih a, vantung lam ento inla aksite na sim zawh leh sim ding, a ci hi. Ama kiangah na suan le na khakte hih zahin tam ding hi, ci hi. Pasian in Abraham kiangah na suan le na khakte bangza tam ding cih na theih nop leh vantung lam ento in, tua zah tawh kikim ding hi, ci a gen ahi ve. In hih Bible scholar pawlkhat in a gen kikna ah tua hun in vantung aksi pen 6000. Mihing khat in aksi a sim ciangin ah a sim nai loh khat nih thum tua dan a sim kik loh limtakin sim leh 6000 ciang bang sim thei hi ci-in a gen om hi. In Abraham in tua va sim ci ni, ahi zong aksi bangza om a, Abraham in bangza a sim zo a cih bel a thupi hi masa kei in, tam mahmah ding cih tua Pasian in a gen nopna hi. Tua ciangin Abraham in Topa um a, tua a upna pen Topa in Abraham dikna in a simsak hi, ci-in ah amau vai, suan le khak kipiak ding vai, lau kei in, tua vai pen tua ciang tawh khawl hi. Tua ni mah zong hi kha ding hi. Topa in Abraham hopih leuleu in ah, keimah in hih gam nangma luah dinga kong piak theih nadingin Khaldia mite gam a Ur khua panin hong samkhiapa Topa ka hi hi, a ci hi. Ahi zong Abraham in, Topa Pasian aw, hih gam luah ding ka hih lam bangci theih ding ka hi hiam, ci hi. A nihna Pasian in Abraham tungah leitang piak ding na na gen leuleu hi. Hih leitang pen nang hong pia ning ci-in gen in ah, tua zawh ciangin Abraham in um lo hi. Bangci theih ding ka hiam ci-in ah teci na na kal hi. Tua ciang amah in ah kum 3 a ta a pha bawngla khat, kelpi khat le tuutal khat hong la inla, vakhu khat le kawl vakhu gual khat zong hong la in, a ci hi. Tua ciangin Abram in hihte khempeuh la a, tuate a laizang pan phelkhap in, phel khat pen a phel dang khat tawh kimaingat in a koih hi. Vasate pen tua bangin kiphelkhap lo hi, ci. Pasian in Abram tungah a gen bangin ah bawng lai zong, keel lai zong, tuta lai zong Abram in ah a laizang lian pan phelkhap sitset in ah khat le khat kimaingatsak hi. Hih Bible scholar ten a gen kikna ah nidang hun lai amau kumpite in kamciamna bawl takteh tua dan a ganhing pen khen lian in ah tua dan thuciamna bawl khit teh khat peuhpeuh in a palsat leh kihamsiatna hi pah. Hih ganhing a kiphelkham banga si ding, kisia ding mate. Na ukna gam ahi zong, na nuntakna mahmah ahi zong bei ding. A kiphelkham suak ding tua zah donga kamciam a khauh hi. Tua danin koihsak in ah bangci theih ding ka hiam cih Pasian tungah kamciam na na kalh ahih manin ah Pasian in tua na na ngen hi. Tua khit ciangin sasial ne vasate in tua saluangte bawhsuk uh a, Abram in a notkhia hi, ci. Tua pen ni khat sunga thupiang ahi ve. Bang hang sasial nete thakhat a tua Abram i bawngkeel le tutal a kiphelkhamte tungah thakhat a hong tung pah hiam cih pen kigen thei lo. Sasial ne musa ne cihte pen sa a muat khitteh, a uih khitteh, a namsiat khitteh a tung pan hi. Ahi zong Abram in sa hong go man pan phet, khat le khat a kimaingat a koih pan phet, sasial nete hong leng in ah tuate bawhsuk, tuate Abram in hawlkhia hi. Ni a tum ciangin Abram nakpi in ihmu a, en in, a lauhuai khuamial bekbek in amah khuhsuk hi. Tua ciangin aman Abram kiangah, na suan na khakte uh amaute gam ahi lo gamah peemtate hi ding uh a, tua gam mite nasem ahi ding uh hi cih thei inla, tua gam mite in kum 400 sung bawlsia ding uh hi cih zong thei in. Ahi hangin keimah in amaute in na a sepsak uh minamte tungah thu ka khen ding a, tua khit ciangin na suan na khakte hauhna lianpi tawh a hong paikhia ding uh hi. Ahi hangin nang pen lungnuam takin na pate kiangah na pai ding a, tekkun in hong kivui ding hi. A khang lina ah na suan na khakte hih munah hong kilehkik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amon mite khialhnate kicing nai lo hi, a ci hi, ci. Hih munah theihhuai tampi na om in ah, ni a tum ciangin Abram nakpi in ihmu a, a lauhuai khuamial bikbek in amah khuhsuk hi, ci-in kigelh hi. Tua Abram pen ihmut hun nai lo. Ni a tum, ni zong tum siang nai lo. Tua verse 12 na maw, a neu 12 na. Ahi zong Abram pen nakpi a ihmu ci-in ah, nakpi a ihmu cih kammal pen Pasian in Adam nakguh lakhia ding a, Adam nakguh pan a Eve bawl ding a, nakguh a lakkhiat ding ciang a Pasian a ihmutsak tua kammal, tua kammal zat kibang hi ci-in kigen hi. Abram nakpi a ihmu in ah, tua sungkal teng a Pasian in Abram i next generation ding ahi zong, mailam a piang ding khempeuh Abram tungah revelation in na pia hi. Kum 400 sung mi gam a peem ding, hauhna lianpi tawh hong ciah kik ding, nang bel aih le teek ding, kivui ding, khang lina ciangin ah na suan na khakte in ah hih mun luah ding hi ci. Tua pen bang hang hiam cih leh Abraham i hoihna hoih lohna hang hi lo. Abraham in tua khuamial nang zo loin, zetna thuak zo loin ihmu ci a ngaihsun zong pawlkhat om ahi ve. Tua ihmut hun nai lopi a Abraham ihmu cih pen a sasial, Pasian tawh kiciamna man nai lo. Man nai lopi a ihmu, tua dan a piang cih pen Abraham in zetna thuak zawh loh man a, ama suan le khakte kum 400 sung gamdang ah a pai hi ding hi ci a ngaihsun om. In ahi zong Pasian in hih a genna munah Lai Siangtho ah bang hang hiam cih leh Amon mite khialhnate kicing nai lo hi ci-in ah, Amor mite i gamtat hoih lohna. Tun Israel mite Kanaan gam hong lut takte Pasian in kuamah hingkhawi lo ding, that ngai ding a thu pia hi. Pasian in mi that cia mi a mudah hi lo in ah, a kisik kik nang uh, mawhna bawl nawn loh nang uh ahi zong tamveipi Pasian in gen mah ta leh tua mite in awlmawh lo. A gamtatna uh kikhel ngiat lo ahih ciang a, Pasian in leitang a siansuah nang a Israel mite a paipih hi bek in, Israel mite hoihzawkna le Abraham i upna liatna uplohna lam hi lo hi ci-in ah, Pasian in hih munah Amor mite khialhnate kicing nai lo hi ci-in tua na na gen hi. Verse 12 na sungah Abraham ni a tum ciangin Abraham nakpi in ihmu a ci-in kigelh in ah, verse 17 hong tun leuleu ciangin ah, ni hong tumin khua a mial ciangin, en in, meikhu khat le meikuang khat in tua saluang phelte kikalah a hong pai phei hi. Tua ni-in Topa in Abram tawh thuciamna bawl hi, ci-in kigelh hi. Verse 17, nite ni tumin khua mial pan. Dena pen ni tum nai lo ahi zong, the sun is setting maw, tum ciaiciai tua in, tua mun hi-in ah Abram ihmu. Pasian tawh thuciamna man nai lo Abram ihmu khinta. Sa go, sate kimai ngat a koih, sasial nete hong pai, tuate Abram in hawlkhia. Tua ciang Abram pen thakhat a ihmu, ni hong tum khua hong mial taktak in ah, tua ciangah meikhu khat le meikuang khat in saluang phelte kikalah hong pai phei hi ci. Pasian pen mei tawh, Moses tunga sawlbawk kuang tawh a kilah mah bang phial a ci ni maw. Meikuang tawh Pasian pen tua amau i thuciamna a bawlna, sa kigote a laizangah a kimai ngatte kikalah Topa hong pai hi, meikuang in. Tua ni-in Topa in Abram tawh thuciamna bawl hi ci hi. Thuciamna bawl kumpi nih ahih leh a nih uh a sa kipel khamte kikalah paikhawm. In hih zawh cianga Pasian guak bek sa kipel kham a koihte kikalah hong pai hi. In a genna ah Pasian i kamciamna pen mihingte sep tawh tangtung thei ngiat lo ding, Pasian bekin full responsibility, amah bekin a tangtungsak ding pa hi ci-in ah a kigenna tua hang hi. Tua hi-in tuni a i gen nop bulpi pen ahih leh Piancil 15:18na sunga Pasian in Israel-te tawh bawl kamciamna le tu laitak Israel le hun nunung cih tawh kisai a gen nuam hi hang. In Lai Siangtho khat peuhpeuh gen ding teh verse khat lian la ziau a kigen thei het lo in ah, ama i Bible context na om den ahih manin tua teng minute 10 val hong zekai suak hi. Tua ni pen Abram le Pasian kinak ho mahmah, kiciamna zong nasia tak bawl, ta neih ding vai, leitang luak ding vai, sate nangawn a laizang pan phelkham. Tua zah kiciamna bawlna ah a neu 18 ah Pasian in bang gen hiam cih leh, tua ni-in Topa in Abram tawh thuciamna bawl hi. Amah in na suan na khakte tungah hih gam ka pia khin hi. Egypt gunpi panin gun lianpi ahi Euphrates gunpi ciang dong, Ken mite, Keniz mite, Kadmon mite, Hit mite, Periz mite le Rephaim mite, Amon mite, Kanaan mite, Girgash mite le Jebus mite kong pia khin hi, a ci hi ci. 19, 20, nih khat sung teng bel ahih leh tua leitang sunga teng minamte a genna hi. Pasian in Abram tungah kong pia ding hi ci-a kamciam leitang pen Egypt gunpi panin gun lianpi ahi Euphrates gunpi ciang dong ci hi. Tua pen Israel ten tu dongin ah amau i New Emperor cihna sungah a deih mahmah uh leitang hong suak hi. A masa in ah Egypt gun lianpi a cih pen Nile gun hi. Moses le Pharaoh te i tuikhawng sisan suaksak a vangliatna kidemna mun uh hi in ah, Nile gun panin ah Euphrates gunpi kikal a om leitang khempeuh nang hong pia ning ci-in ah, hong pia ning hi lo, kong pia khin hi ci-a Pasian in ciam hi. Pasian a gensa mah bang Israel mite kum 400 val sinsen, kum 430 Egypt gam a pemta in hong om, sal hong suak in ah, a tom penin gen leng, Moses hong makaih hong pai phei, Joshua in hong gal hong do phei, tua Pasian i kamciam teng lian mah a banban in ah hong do phei in ah, ahi zong a hang tuamtuam tawh Israel ten la zo lo hi. Samson te hun ahi zong, Gideon te hun ahi zong, Pasian kamciam leitang a la zo Israel kumpite khat beek om lo. Kua hun ciang dong om lo hiam cih leh David hun ciang dong. Thukhente bekbek i a uk hun zong kum 400 kim bang kai in ah, Pasian in Abraham tungah a kamciam zawh kum 1000 dektak bang ciang maw, David hong khang in ah, tua ciangin ah King David in ah a tampi ci mai ni, tua Nile gun panin ah Euphrates gun ciang dong Israel ten hong ngah zo suak hi. In tun Israel ten amau i leitang a deih ciau hoh ci mai ding hiam? Tua i cih ciang bel a Benjamin Netanyahu le Israel thuvaihawmpite tawh kimu a va pai bel hi sam khang in ah, online sung pan a i muh theihna dan ciang maw. Tua in gen ni ci lehang pen, Pasian in Abraham tungah kamciam a piak pen Israel ten tun lak kik ding hi. Hih leitang i lak zawh lohna pen Israel te Pasian tungah i thuman loh man hi. Pasian tungah zong thuman ding, hih leitang pen tun la ding ci amau ong kipan uh hi ci leng kikhial lo hi. In hih Euphrates nal gun panin ah Euphrates gun kikal ciang dongah bang gam teng na na om hiam cih leh tua laitakin ah Egypt om, Jordan om, Iraq om, Syria om, Lebanon om, Turkey zong neng cik khat huam hi. Tua in hih gam, tua gam huam sung tengah gam khat peuhpeuh ong kiphatsak le hoh ci mai ding hiam, ong khantoh naknak le Israel-te tawh a kikap ngekngek ahi hi. Tua Promised Land sungah a thahat masa pen Iraq te hi ci ciang. Tua i ciang Israel ten amau i Promised Land sungah a thahat gam khat peuhpeuh om ding deih lo. US te mah a tawh kipawl in ah Iraq gam sungah leitung bup a susia zo khom ding galvan a lamdang bawl hi cih mawhsakna tawh Saddam Hussein US ten ong delh in ah ong kap in ah Iraq te pen kum 40 sung phata maw, tun kum 40 pha khin in ah nuntak nuam a nungta thei nawn lo. Amau pen gam a kisia suak in ah denpek a bang dinmun om hi. Tua ciang tua laitak i theihsa Syria zong Israel te mah in zong tua zahpi a thahat luat ding deih lo ci mai ni. Tua in Syria gam buaina tuamtuam ong om to, ong om to in ah US te mahmah in zong huh zel in ah Syria zong tua laitak a kilam kik ding tawh kibang hang in ah tu dong gam lian gam nuam in piang zo lo hi. Tua ciang Lebanon zong tua bang lian mah Israel ten tua laitak Lebanon gam pen kap ngekngek lai. Zan ni khawng mahmah in zong Israel ten Lebanon kap lai in ah Lebanon gamah mi 11 bangin sihna na na tuak hi. Bang hang hiam cih leh tua teng pen Promised Land sungah om. Tua ciang Saudi Arabia zong tawm huam in ah, Turkey zong tawm huam hi. In Israel ten amau i map sungah a banban a hong sem ding ahi. Iraq, tua ciang Iran, a poimawh a sawt lo Turkey, tua ciang Saudi Arabia, Jordan le Syria le Lebanon le Gaza le pawlkhatte bel ahih leh Israel te a dinga tua zahpi a dotak lo ci ni. In tua Promised Land sungah Iran te lian bel a gam leitang in pha lo hi. A gam leitang in tawmcik khat tek a huam pen Egypt tawh Saudi Arabia, Iraq, Jordan, Syria, Lebanon le Turkey gam zong tawmcik khat pha hi. In Iraq pen Israel te na na vik khin, 1980 khawng pan kipan amau Iraq tawh kinuai to khin in ah, a tomin gen leng US te mah zongin panpih. US i cih pen Israel te hauhna gam ahih cianga US le Israel i cih pen pum khat ci mai ni maw. Tua hin hih Saddam Hussein in ah leitung bup a nawngkaisak zo khom ding galvan bawl hi cih tawh a lipkhaphuai galvan om hi cih paulam in ah US te Iraq gam sung ong lut, Saddam Hussein tawh ong kido, kum 20 kim ong kido hi. In tu dong ciang Iraq gam pen gam nuam in piang kik nawn lo, kisia, a hi cipi a om zawh kum 40 kim pha hi. Tua ciangin ah Syria, Syria zong buai cih takin buai zel in ah, tun bel a kilam kik ding tawh kibang napi in, ahi zong Israel te Syria gam pan ciahkhia nuam lo. Nungkum le tukum kipat lam khawngin gen le hang zong Israel ten Syria te Damascus khuapi nangawn bom tawh a na kap, a na nuai ngekngek ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih Promised Land sungah Israel a zozo ding gam khat peuhpeuh a pian ding pen Israel ten deih lo. Tua tom pen in gen ziau le. Tuan zan ni khawng zong Lebanon na na kap lai. Lebanon lamah zong mi 11 bang zan ni si ci-in kigen hi. June kha sungin ah US ten Lebanon le Israel te kihopih, Washington DC zong, Italy khawng ahi zong kiho zel, kikap nawn kei un. Na koi ci ciahkhiat ding vai tampi kivaihawm mah ta leh Israel ten tua pen sang zo lo uh. In ah Lebanon gam zong Israel ten amau i Promised Land sungah pha hi. Abraham tungah Pasian a gen hi, Egypt gunpi panin ah gun lianpi Euphrates gam kikal dong nang kong pia khin hi a cihna sungah pha ahih cianga Israel ten tua teng pen khat zong khahsuah sawm lo. Tua ciang Jordan hi in ah, Jordan tawh bel Israel ten gal kilemna ong bawl bilbel ahih manin ah Jordan pen tu laitak tua zah thautang tuak kha lo hi. Tua ciang Egypt nalgun i a bek lang khat ah Egypt te gam pawlkhat om lai in ah, Egypt te zong tawh ni guk gal kidona khit ah Israel ten kilemna ong bawl ahih manin ah tu laitak dinmun lian ah Israel le Egypt kikap lo hi. Turkey, tua Euphrates gun i huam sungah Turkey nengci khat pha kiukiau in ah, tua i gensa dan mah hi in, hih the Promised Land pen Israel ten ko a hi, Pasian in ko ong piak taktak hi ci a zaza amau i gam dinga hong hanciam kik uh leh Turkey tawh bel kido lo ahi thei ngiat lo dinmun a hong piang ding hi. Tua ciang tua Promised Land sungah Iran pa lian lo hi. Iran leitang pa lo. Nile gun le Euphrates gun kikalah Iran pa lo hi. Ahi hang bang hang Israel ten Iran tua za kap dinga hong khentat hiam cih leh The Promised Land sunga om Israel a langpang Houthi te ahi zong, Hamas te ahi zong, Hezbollah te ahi zong, Syria te ahi zong, Iraq te ahi zong, tua khempeuh i galvan pen Iran lam panin kibawl hi ci ciat hi. Sumvai hi ta leh, gal lam pilna hi ta leh, galvan khempeuh Iran te kiang pan na na lei uh ahih cianga singkung pen a hiang i heuh sangin ah bulphuk leng manlang zaw ding hi cih ngaihsutna tawh Promised Land sungah Iran a om loh hangin ah Iran pen Israel ten nuai loh theih loh i galte i phungpi hi cih tawh Israel ten Iran hong kap ahi hi. Tun Donald Trump in kilemna bawl ding tamveipi gen zong kihopih in ah, ahi zong kilemna a deih lo ci mai ne. Iran pen a bul pan a kilotkhiat masiah piang lo ding hi cia khauh taka ding pen Israel te hi. Tua ciangin ah hih gamlim panin en lehang tua Nile gun panin ah Euphrates gun kikal sungah Kuwait zong om kiukiau lai hi. In Kuwait zong bang ciang hong kigen, hong suak ding kigen thei lo. Saudi Arabia zong om lai ahih manin ah tua gal hong man khitte Turkey, tua ciangin ah Saudi Arabia, tua pen Israel ten hong nuai ding hi cin zong i gen zelsa hi. Turkey a nuai ngeingei le lah Israel ten Saudi Arabia zong kapsa hi pah lian. Bang hang hiam cih leh nung deuh mahmah in ah Turkey tawh, Saudi Arabia tawh, Pakistan tawh in nang hong kikap le kei hong kikap ci gal tawh kisai thukimna hong bawl uh hi. Israel ten bang hanga tua ciang gal hong do uh a, bang hanga amau Iran gal ahi zongin ah hong do uh a, Egypt, Israel te new emperor i cihna sungah bang gam ciang pa hiam ci a comment hong dong kikte adingin ah Pasian in Genesis 15na sungah Abraham tunga nang kong pia khin hi a cih leitang pen Pasian in a gamgi zong guntui a luanna ciang tawh na na ciangtan lian ahih cianga tua Euphrates gun le Nile sung khempeuh Israel ten hong zau kik hi ci-in ah kigen thei hi. Tua le hih mun a dotna pawlkhat na na om leuleu. Pasian in Abraham tungah nang kong pia hi a cih teh Israel te tung bekah a pia hiam cih dotna om hi. Bang hang hiam cih leh Abraham in tapa giat nei hi. Abraham in tapa giat nei in ah Ishmael tawh Isaac tawh amau gel pen Lai Siangtho sung i theih penpen hi. Tua lo tapa dang guk Abraham in nei lai hi. Tua in tua hun laitak a, a leitang a a minam in en leuleu lehang tua Arab gam i cih tua i genna sungah hong kihel Syria, sorry, Saudi Arabia te zongin ah UAE te, Qatar te, amau Arab gam kici in ah tua Arab minam i cihte pen tangthu a kikan kik ciangin ah Abraham i tate mah hi ci-in ah kisimsak hi. Tua ciang tu laitak a Muslim i cihte leuleu nam pen Ishmael i tate sung pana hong suak hi ci-in kingaihsun leuleu a, Abraham suan le khakte mah hi ci-a kisimsak ahi ve. Ahi zong ei hih Lai Siangtho tua i let Lai Siangtho lian bulphuh in en lehang pen Abraham i inn luah ding pa pen Isaac, Isaac sung panin ah zong Esau piang lai, tua ciang Jacob hi lai in, a Esau lam zaw in kinawl khin in ah, Jacob lam zaw kila in ah, tua Israel te, Jews te i cihte hi in. A thu danin hih danin gen lehang, a zenzen in Pasian in tua leitang Abraham suante tung ka pia ding hi a cih laitakin ah Jacob om nai lo. Abraham ta khat peuhpeuh in zong luah thei. Tua ciangah hih tua The Promised Land sungah a teng gam pawlkhat pen Saudi te le hih Arab te bang pen a thu in ci lehang Pasian i kamciam a tangtung khin tawh a kibang hi. Ka cihnopna Jews te guak a ding ci hi tuan lo a, a ta dangte in zong tua leitang pen luah thei hi cih theih phial ahi hi. Ahi zong Israel ten pen Abraham tawh kisai limlim khempeuh pen Arab te tawh kisai lo, Ishmael zong tawh kisaina nei lo ci-in ah, Isaac a ding, Isaac tung pan a piang Jacob, mate Jacob ta 12, Jews mite a ding lian bek hi ci-a amau na ngaihsun uh ahih cianga tua gal kidona pen tu ciangah hong khauh ahi hi. Tua ciang leitungah Muslim gam a thahat mahmah Iran gam hi citciat in ah, tua Iran Muslim i cih limlim zong pen Abraham, tua ciang Ismael, tua ciangin ah Arab mite, tua ciangin ah Muhammad, tua dan a khanggui hong paisuk in ah Muhammad khit ciangin ah Islam biakna tua hong pai ahi hi. Tua hi in ahi a Muslim lamte biakna bulpi en to leuleu le hang zong a pupi uh forefather pen Abraham tung mah kinga leuleu. A Israel te en le hang zong a forefather uh Abraham tung mah kinga leuleu in ah, tua ciang ahi tua a buaina uh pen gamluahna tawh kisai a buaina hi in ah, Israel ten amau Abraham tunga promise pen Israel te ading bek hi cih hong ngaihsut kawmna tawh tua hanga tua New Empire sungah promise land khempeuh oltaka lakzawh nang Israel ten hong hanciam to hi. In sia pawlkhatte le hi, Pasian thugen pawlkhatte in bel ai leh Abraham i gamluah pen tua in ah leitang nanga hi teng lian, hi teng lian cih om nawn lo in ah, Pasian in tua pen Topa Jesu leitung hong paisak khit ciang mate, Abraham, the promise of Abraham pen faith, upna tawh nuntakna kingahna, mawhmaina kingahna tua lam a na gen in ah, pawlkhat in Israel te gamtatna man a sa nawn lo om hi. Hih the promise land teng thatang hatna tawh la ding cih dan lama Israel te sepna pen man a sa nawn lo pawlkhat om. A zong hei ei Christian pastor te le Christian te perspective tawh i gente bel Israel ten thu a hong sim ding hi lo. Look what they did to Syria, and look what they did to Iraq. Iraq, since 1980 till now, has found no rest. Since 1980 till now, 42 years of wars, killing, destructive forces upon Iraq. Why? Because the new map must be fulfilled. Tua ciangin ah tua i gen a promise land sungah om lai ahi Syria tawh, Turkey tawh, tuate diakdiak bel ai leh Abraham suante dingin kingaihsun lo hi. Syria, tua ciang hih Palestine nam i cih tua laitak a buai penpenna, Gaza ahi zong, West Bank ahi zong, a buai penpenna Palestine te pen Esau tawh kisai ding hi ci-in a ngaihsun pawlkhat om hi. Ahi zong Esau khanggui lian pen Lai Siangtho sungah a kiphiat bangci a kigen nawn lo zawh sawt khin ta in ah, ahi zong a kan kikte in hih tua Palestine namte pen Esau nam hi ding hi ci-in a gen om hi. A hoih penpen le a lungnuap huai khat in gen le hang bel, Israel ten tu laitak a amau i galdo khempeuh khawl henla, a Esau suan ahi a hi kei phial zong ci mai ni. Suak taktak a mate, mi khempeuh a ten theih ding. Iran gam hi ta leh, Iraq hi ta leh, Syria hi ta leh, Lebanon hi ta leh, Jordan hi ta leh, Egypt hi ta leh, Saudi Arabia hi ta leh, Kuwait hi ta leh, tua the promised land sunga teng mite pen tu laitak gal le sa tawh kido hun hi nawn lo a, nuamtaka a ten theih ding uh. Tua pen Israel te zong in a khuan a piak ding hoh ci mai ding hiam, a awi ding uh a kisam mahmah hi. Amau i tangthu pen nana khalo mahmah khin cin Israel te tangthu pen. Leitung maitang pan kihawlkhia zel, kisam kik zel, kum 1000 val bang inn le lo, leitang nei lo a, leitang nei lo a kikoih zel, hih Jews te khawng na na bawlsia zel, Rome te khawng na bawlsia zel, tua dan hong piang teh amau zong bel hong kilam kik uh hi na, tui lang kha siah buang bel kuamah kibawlsia sak nawn lo ding. Israel te pen lungmuang taka i om theih nang, mi sang i thahat zawk kul hi cih tawh amau hong diangto hi na, Israel te mun a om le hang zong amau ngaihsut bangin kingaihsun kha ding hi. Hi nai zong amau i ngaihsutna pen a leitung i thupom zia hong kikhel mahmah khin ta. Gam khat peuhpeuh gam khat in kap ding hun hi nawn lo hi. UN law om hi cihte hong om leuleu ahih cianga Israel te amau i hun thak sunga ngamtatna pen hun thak thukhun in nana mawhsak leuleu. Nidang lai British ten Kawlgam a lak pen tua zahpi a mawhsak ding om lo, bang hang hiam cih leh leitung thukhun cih bang om se lo, a that peuhpeuh in a kilak mengmeng un. Russia in ah Ukraine a do takte amah pen leitung thukhun a palsat pa hi, a kilawm lo gamta pa hi ci-a kigen ahi. Ka gen nopna nidang hun a thukhun om lo in ah ai thei thu a kisim. Tun cia leitung international law om, UN Charter te om ahih cianga Israel te amau i tua dan a imperial golsak ding, a dangte hatsak lo ding, Syria pan ciah nuam nawn lo, Gaza pan ciah lo ding, Lebanon pan ciah lo ding, Iraq, Iran cih khawng amau a pen a man lo a kisim in ah, ahi zong tua khempeuh Lai Siangtho a tangtun nanga hong piang hi ci-in ah a tawpna gen nuam hi hang. Topa Jesu pen Bethlehem gam pan hong kipan Bethlehem ah hong suak in ah, Topa Jesu pen Bethlehem mah tawh hong khawl ding. Tanluan mual pan vantung a kahto, tanluan mual ah hong tuaksuk ding. Topa Jesu i suahna Bethlehem pen tu laitak Israel te in uk nai lo. Israel te ukna sungah om nai lo. I gensa tua West Bank a kici sungah om in ah Palestine te control na hi. Tun Israel te in West Bank lak ding, sakol bang le nawh a sat mahmah hi ta maw. Tai pia hong tai hi in ah West Bank pen Israel te in hong la limlim ding uh ahi ve. Hong la ding in ah Bethlehem pen Topa Jesu suahna mun pen Israel te control na sungah om ding. Lai Siangtho hong tangtung ding hi ta. In tua Iran a kikap ahi zong, Turkey zong a sawt lo in zong hong pam ahi in teh tua hi, Bishop Mamuri i genna bang a bel a sawt lo a Turkey le Israel hong kikap ding, Sente pen Middle East ah hong kuan hamtang ding. Aman hi, Revelation 16, Mangmuhna 16 na tawh kisai a na gen mate. Let me tell you this, my dear friends. In the very near future, China will march through the Middle East, along with Russia, supported by Iran, and they will march through the Middle East. There will be bloodshed that the world had not seen yet. Tua nisuahna gam kumpite hong pai nangin ah Euphrates gunpi a kang hi, ci a genna in, hih Euphrates gunpi cih pen Israel te a dingah seal sai ve. Gal kidalna khat ci ni. Abraham nang kong pia ding e cih. Hih a lim en ziau leng kite le Euphrates gun pen a bem pian khat a luang hi in ah, tua sung teng lian Israel te om ding. Pasian hehna tawi vantung mite in a hai a buak takte Euphrates gunpi kang ding ci a gen in ah, Euphrates gunpi kang pen a tui mahmah zong kang man mah, Turkey ten tampi na na hei khia khin ta. Galkapte a pai theih nang dong piang khin ta. A nihna, amau Israel te seals maw, guntui tawh kidalna pen kang ding, nisuahna gam kumpite hong pai ding ci a gen hi in, leitung a nisuahna gam kumpi cih pen a that diakdiak in a Sen le Russia bek om hi. Galkap awn 200, 200 millions a tan in ah tan 200 ding a, a mimal in teng 2000 ding hi. Ahi zong galkap 200 millions i cih pen haksa het lo hi, Sente a dingin. Sente pen amau i population, pawlkhat ten Sen kumpi gen sang tawm zaw ding hi a ci om, pawlkhat ten Sen kumpi gen sang tam zaw ding hi a ci om in, a bangbang ahi zong Sen gam ah pen mimal pen tan 1400 kim om hi. Tan 1400 sung panin ah, 1400 sung panin ah mi 200 lakkhiat ding pen ol mahmah ding hi ci a kigen in, ahi zong tua awn 200 pen Sente guak hong hi lo ding, nisuahna gam kumpite hi ding hi a ci a kigen ahih manin ah, ei Asia gam sung panin ah Sente ahi zongin, Iran te ahi zongin, Turkey ahi zongin ah, Russia te zong pha ding hi ci a kigen hi. That's why Israel has already planned their new map. It will go all the way from Tel Aviv through Iraq and all the way to Egypt. They want to conquer this entire land because according to scriptures, this belongs to them. But they have misunderstood. God is giving them a land in heaven, not on earth, my dear Jewish people. Tua Euphrates gunpi luitui pen Israel a do dingin ah nisuahna gam kumpite in hong kan ding hi, ci-in na na gen hi. In tu laitaka leitunga thupiang khempeuh pen tua Abraham tawh kisai Genesis pek pana thupiang khempeuh tua dana hong tangtung toh gelhgelhna hi in ah, the beginning of the ends, a tawpna i kipatna hi ci-in ah a gen zong mi tampi om hi. Beina hun hong tung ding, a leitung great tribulations, gimna lianpi hun ahi zongin ah, rapture hun ahi zong pen nai pia nai ding hi ci a kigen hi. In ahi zongin ah tuate bel a hun ding a ni ding kuaman gen thei kei. Tua ciang nuclear zong tua gal kidona a sawt lo kizang ding hi ci-in ah a gen zong pawlkhat om hi. One third of world populations, leitung milip panin ah seh thum suah seh khat pen nuclear hangin a si ding hi ci-in zong kigen a. Israel is expanding, and in its way is Syria. Syria has to go, and then Iraq. These are all neighboring countries. And Iraq has to go, and then Egypt has to go, because this is our territory to them. Tua Bishop Miamari a genna bangah Australia zong nuclear in khamtang ding, Australia puakkham ding, Japan puakkham ding, North Korea puakkham ding, Korea zong lauhuai ding, US ah zong nuclear kitam in teh, China zong kitam in cin, seh thum suah seh khat bang mi si ding hi cin kigen hi. But nuclear weapons will be used. They did not make him to put him in museums or to take a selfie next to a rocket. Put in this rocket that's gonna come to Israel. The whole land will melt, and the people with it. In nuclear pen tun Putin in gal kum 5 kim do in ah, nuclear Putin in a zat ding kuaman tua zah pia dip kuatpih lo hi. Putin pen migilo pa hi napi in, ahi zong nuclear zang ding hi cih kilaupih lo hi. Ahi zong Donald Trump in kha 6 sung gal do in ah, leitungah nuclear a zat ding lam bekbek Donald Trump nangawn maitang kituah a dong zong pawlkhat om hi. Tuan US te mah in zong tua gal pen hong pan mai thei. Tua ciang tua i genna sungah Lai Siangtho bulphuh zaw deuh a i gen ahih manin ah, galpi thumna le tua galkap mimal teng 2000 kim bang i sit ong cina gal ong kido hun pen bang hun ciang ong kipan ding hiam cih leh, Sente in ah tua Middle East vai pen ko mau man vaihawm nung, Israel te na zawhzawh kei uh le ci a i phial zong ko mau man sem nung cih khat ong khentat hun tawh ong kituak lian ding hi. In leitung a galpi pen bang hun ciang piang ding hiam cih leh, leitung a that pen gam nih a kido hun ciang tua pen leitung galpi hi in ah, US le Sente mah hi ding a, ahi zong Sente pen tu laitak tuni ciang lian ah Iran in bangzah tan a thuak zong na kilem vo. Tua ciang lian bek pau. Russia Ukraine bangzah tan kido mah ta leh na kilem ding uh hoih hi. Tua ciang lian bek pau in ah thau lot ding bel gen nai lo deuh hi. In hih galkap awn 200 kim bang ong pai ding dong a, nisuahna gam kumpite in ong khentat hun pen leitung a nuclear a kizat hun hi ding a, tua pen bang mun a ong piang ding thu hiam cih leh, Israel le a gamvengte kidona pan ong hi ding a, Israel te le gamvengte kidona i cih pen Israel le Iran a kidona tawh zong ong kizom thei. A sawt lo a ong kido ding a, a lauhuai Israel le Turkey kidona zong panin ah kipan thei. Lam khat pan gen leuleu leng, a zekai lam din gen leuleu leng, tu dong ciang Sente in ah North Korea cih loh tawh gal ong kikap leh kap khawm ding, nang kikap leh kei ong kikap cih thukimna bel kuamah tawh bawl nai lo hi. In a sawt loin Iran tawh maw, tua ahih kei leh Turkey tawh maw, khat peuhpeuh zong tua ong bawl mai thei. Tua ong bawl khit teh Israel ten tua Sente kibel pawlpihte ong a kap hun teh ong kihuh ding hiam zong kigen thei lo in ah, ahi zong tu laitak tawmcik khat bel lauhuai ciang dinmun a om a, ahi zongin ah hih galkap mimal teng 2000 i sit ci ding pen tu laitak kicing zo nai lo hi. Russia te zong tua zahpi kicing zo nai lo. Sente zong ready nai lo hi le kilawm hi. Ready nai lo cihte a galkap bel om khin ding a, ahi zongin ah kibel pawlna lam a maw, tu laitak om nai lo hi ci-in ah kimu thei. China to America, America to China, Japan to North Korea, Korea up, you will see rockets flying in the air. And the first present from China to Australia will be the heavy duty rocket, the biggest heavy duty nuclear warhead will land in the heart of Australia. Australia will be lit up. Whether you want to believe it or not, this country will be burnt. In tuni tak leitung thupiang a dang gen nawn kei ni in ah, i video hong sau khin peuhmah in ah, i gen diakdiak bang hiam cih leh, tu laitak a Israel te a hanciamna pen bang hiam? Tua i theih nop leh Genesis 15:18 sungah Abraham tungah kong pia khin hi cih leitang teng pen Israel ten a ngah kik theih nang hoh ci ding hiam? Tua sung tengah a mi khempeuh hawlkhia ding ahi kei phial zong amau pen the rule la maw, a uk, amau a dem a om lo in ah tua om nopna tawh tua gamkim tengah buaina ong piang hi. Tua ciang Iran pen Promise Land sung lian a om loh hang, Promise Land sunga om Israel langtang teng Iran te i pawlpihte hi ci-in ah, tuni tak tua ciang thugenna nei ngei guai. In hih Lai Siangtho vai le leitung thupiang gawm tuah kik a gen pen a gen zong mi tampi om in ah, a gen khempeuh a zong man khin lo ding, kei a zong man khin tuan lo dingin, nih le thum na ngaihna sung panin mate, aw tua dan hin ci ei ci, idea khat, knowledge khat a kibehlap le tua ciang hi ding hi ci-in ah, tua ciang ci ning guai. Lungdam ei leh. But the world will be lit up. Australia is one of the countries. I'll leave you with this. Somebody might say, "Why would God